myślę, że możemy rozpoczynać. Otwieram 8. sesję Rady Gminy Szczepinie. Bardzo serdecznie witam koleżanki i kolegów radnych. Witam pana wójta, witam panią wicewójt, witam pana Damiana Śledziaka, przedstawiciela kierownika Urzędu Miasta i Gminy w Rzeszowie. Dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie, witam również pana Macieja. Ja również witam naszą konserwantkę panią Olę. Szanowni Państwo, stwierdzam, że nas na 15 radnych w tej chwili obecnych na sali jest 10. Wobec powyższego Rada jest zgodna do podejmowania uchwał. Pozwólcie, że przedstawię dzisiejszy porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi sprawdzenie obecności, punkt trzeci przedstawienie porządku obrad. Punkt czwarty przyjęcie protokołu nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Czerwin. Punkt piąty podjęcie uchwał w sprawie. I mamy dzisiaj jedną uchwałę dotyczącą zmiany uchwały nr 58/14/23 Rady Gminy Czerwin z dnia 30 października 2023 roku w sprawie wyrażenia zgody na przekazanie zadania z zakresu publicznego transportu zbiorowego i zawarcia porozumienia z miastem gminą Pleszew. Punkt 6. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt 7. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Punkt 8. Wolne głosy i informacje. I punkt 9. Zakończenie. Czy ktoś z Państwa radnych do porządku obrad chciałby jakieś uwagi? Nie widzę. Wobec powyższego proponuję, abyśmy przegłosowali przedstawiony porządek obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego porządku? Proszę o głosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? I Szanowni Państwo, stwierdzam, że przedstawiony porządek obrad został przyjęty. Kolejny punkt dzisiejszej sesji to jest przyjęcie protokołu z 7. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy w Czerwinie. I tutaj proponuję, żebyśmy przyjęli tenże protokół bez odczytania, tak jak to zostało gdzieś tam przyjęte. I przystępujemy do głosowania nad protokołem z 7. sesji Rady Gminy w Czerwinie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego protokołu? Proszę o głosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? I stwierdzam, że protokół z 7. sesji został przyjęty. Kolejny punkt dzisiejszego naszego spotkania, naszej sesji to jest podjęcie uchwał i to jest uchwała dotycząca porozumienia z miastem i gminą Pleszew. Tutaj pozwolę sobie oddać głos panu generała. Dzień dobry Państwu, wójcie, Panie Przewodniczący, wszyscy tutaj zgromadzeni. Mogę siedzieć? Tak, tak. Żeby nie siedzieć, nie? Bo Sformułowanie bardzo znacznie, dokładnie, mówicie. Szanowni Państwo, na szczęście pragnę bardzo podziękować, że Pan Wójtowi, bo Pan Wójt może, jest podmiotem jako instytucja w samorządzie, który może zwołać sesję nadzwyczajną. Bardzo dziękuję za poświęcenie nam czasu i pomoc nam. Przepraszam, Pan Wójt prosi o, występuje o zwołanie sesji nadzwyczajnej, Pan Przewodniczący sesję zwołuje, nie zwołuje, Państwo przybywacie lub nie przybywacie. Dzień dobry. Jest Państwo 11, cieszę się, że Państwo spotkaliście się tutaj, Państwo przybyliście do nas, ale przechodząc do meritum, Szanowni Państwo, temat dzisiejszej uchwały, przedmiot dzisiejszej uchwały dotyczy zmiany porozumienia, które zawarła gmina Czerwin uchwałą właśnie 2023 roku. Następnie uchwała została zmieniona uchwałą na marcu 2023 roku i teraz w tym miejscu także wystąpi, zależy nam jako miasto gminie Pleszew także na zmianie tejże uchwały, ale do czego, jak to mówią zgodnie z przepisami dotyczącymi ustawy o publicznym transporcie zbiorowym, miasto i gmina Pleszew, żeby organizować transport, każda gmina generalnie w Polsce, żeby organizować transport publiczny, który w jakimś zakresie wystaje, wychodzi, wybiega poza teren tejże gminy, musi zawrzeć odpowiednie porozumienie z tą gminą, na teren której ten transport wyjeżdża. Na przykładzie miasta i gminy Pleszew, tego case study, jaki mamy tutaj w tej sytuacji pomiędzy miastem a gminą Pleszew a gminą Czerwin. Taka sytuacja występuje w przypadku 3 linii autobusowych, gdzie organizatorem jest miasto i gmina Pleszew. Początkowo była to linia numer 5 oraz linia numer 6, tak oznaczona w nomenklaturze miejskiej. Linia ta, ona od
jedzie przez miejscowość Wojnice, wjeżdża zależnie od kierunku jazdy od Marszewa przez Mariani do Broniszewic, do naszej powiatówki i przez Hardela wraca do Leszewa. W drugim ciągu druga linia w drugą stronę jedzie. I taki był na początku. I to było na podstawie pierwszej uchwały, którą Szanowna Rada podjęła jeszcze poprzedniej kadencji. Następnie w związku z rozwojem tego transportu i zaistniałą koniecznością po uruchomieniu, czyli już w 2024 roku, okazało się, że miasto i gmina Pleszek musiano dołożyć linię, ponieważ nie był zaspokojony dowóz dzieci do szkół podstawowych w gminie Pleszek i wówczas Rada Gminy Czernin, jeszcze w poprzedniej także kadencji, zmieniła tę uchwałę pierwotną, a mianowicie do porozumienia zmieniono paragraf numer 1, gdzie dodano oprócz linii PL5, PL6, także linię PL5A, żeby miasto i gmina Pleszek, jak wskazałem na samym starcie, mogła być organizatorem dla tej linii, żeby ta linia przekroczyła granicę gminy i przejechała po terenie gminy Czernin. W tym miejscu stoimy teraz, przechodząc do tego sedna, tutaj gdzie się spotkaliśmy. W związku z tym, że miasto i gmina Pleszek zamierza zawrzeć umowę na świadczenie publicznego transportu zbiorowego na okres 10 lat. Ustawa o publicznym transporcie zbiorowym dopuszcza takie rozwiązanie. Jest ono poprzedzone odpowiednim ogłoszeniem opublikowanym w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. Taka publikacja wtedy miała historycznie miejsce rok temu w grudniu 2023 roku. I teraz miasto i gmina Pleszek po pierwsze będzie zobowiązana do zawarcia takiej umowy, tak jak ogłoszenie, czyli okres 10-letni, natomiast nasze porozumienie pomiędzy gminami kończy się w obecnym brzmieniu tym pierwotnym, tym zmienionym pierwszym aneksem, kończy się 31 grudnia 2024 roku, czyli za chwilę. Żeby gmina Pleszek mogła po pierwsze umowę taką zawrzeć z operatorem, dalej realizować transport na tych liniach, bo tutaj pragnę podkreślić, że kształt, częstotliwość i numeracja linii nie ulegnie zmianie, to tu żadna godzina odjazdu, przejazdu tak samo wyglądało, to żeby mogło być dalej kontynuowane w perspektywie po 1 stycznia 2025 roku w perspektywie 10-letniej, niezbędne jest wyrażenie przez Szanowną Radę zgody na przedłużenie tego porozumienia na taki sam okres, czyli aneksowanie porozumienia, czy to na formie zmiany porozumienia, które było załącznikiem do uchwały Szanownej Rady. I tutaj, żeby wydłużenie obowiązywania do 31 grudnia 2034 roku, czyli o jeszcze 10 lat, tyle na ile gmina Pleszek chce zawrzeć umowę z operatorem. To jest pierwszy klub. Drugi klub jest takie, że wojewoda w dniu wczorajszym, wojewoda wielkopolski ogłosił informację o naborze z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, czyli te pieniądze, którego gmina wtedy skorzystała na dofinansowanie transportu. I w tym roku jest pierwsza raz taka sytuacja, że wojewoda także dopuszcza składanie wniosków na więcej niż jeden rok. Zawsze składało się w 2023 roku na rok 2024. Teraz wojewodowie, to mamy we wszystkich województwach w kraju, pozwolili i dopuścili składanie na okres dofinansowania na okres wieloletni, aż do końca trwania programu Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, czyli ten maksymalnie gmina może starać o pieniądze, znaczy beneficjent, który wystąpi, do końca 2033 roku, bo zgodnie z obowiązującymi przepisami Fundusz Rozwoju jest przeznaczony do 2033 roku. A żeby móc wystąpić w takiej perspektywie długofalowej, nie tylko na rok do przodu, tylko w dłuższej perspektywie czasu, żeby móc wystąpić o środki, takie samorząd, żeby wystąpić o środki, żeby móc w ogóle zacząć umowę z operatorem, o którym mówiłem chwilę wcześniej, niezbędna jest właśnie pozytywna zawarcie porozumienia na taki okres, powiązywania umowy oraz ubieganie się o środki od Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Po co w tym miejscu w imieniu miasta i gminy proszę, będę prosił Szanowną Radę o wyrażenie zgody. Oczywiście są to bezwzględnowo wyrażać wszystkie pytania i tak dalej, jest na dyspozycji wyrażenia tutaj pytania. Nie powoduje żadnych ekonomicznych skutków
skutków dla gminy Żelin. Tak? To jest też ważne, bo to nie wynikło też tego zobowiązania. Miasto i gmina Preszek pokrywa koszty funkcjonowania transportu, bo taką samą sytuację mamy też w gminie Gołów, gdzie przez Krzywosądów autobus jedzie ciągiem krajówki przez Krzywosądów i jedzie do Borucina, Grobowa, Borucina i tak dalej. I jest analogiczna sytuacja i te gminy, z którymi miasto i gmina Preszek zawarły porozumienie, taki przejazd, bo musi to być, żeby taka linia funkcjonowała legalnie, no to one nie muszą kosztów transportu w gminie leży na siebie, nie? To jest... Dobrze. Mogę? Mam takie pytanie, czy my tej umowy nie możemy zrobić na 5 lat? Czemu musimy na 10? Bo przecież my ją zawsze możemy wydłużyć. Za 5 lat przykładowo, bo my w tej kadencji jesteśmy, no za 5 lat nas nie będzie już, ale choć chcieliśmy zrobić na 5 lat, na 10 lat. Czy to jest w ogóle ustawowy właśnie? Znaczy druk ustawowy, znaczy do 10-letniego okresu, do 10-letniego okresu, w sumie kolokwialnie mówiąc, zmusiło się miasto i gmina Preszek na taki okres, ponieważ rok temu zostało opublikowane ogłoszenie, że wtedy miasto zamierzało zacząć umowę na okres 20 miesięcy. I teraz jak wtedy gmina podjęła taką decyzję, tak, publikując takie ogłoszenie, to ogłoszenie prawodawcze weszło w życie, zostało ogłoszone w grudniu, 18 grudnia 2023 roku. I teraz ono musi minimum rok wisieć i teraz po tym grudniu, czyli po 18 grudnia 2024 roku, który teraz mamy za chwilę, już jeżeli gmina chce zawrzeć umowę o świadczeniu publicznego transportu zbiorowego, to już jest zobligowana do tych 120 miesięcy. I tutaj jest ryzyko jest głównie w tym, odnośnie których usłyszę pytanie, odnośnie okresu zawarcia takiego porozumienia, ryzyko jest zakwestionowania środków przez wojewodę. Tak głównie, ponieważ jeżeli miasto wystąpi na okres, załóżmy 6-letni, abyśmy mieli przedłużenie na 5 lat, no to wojewoda może nie udzielić dofinansowania, ponieważ nie wykaże organizator posiadania legitymacji prawnej do organizowania linii komunikacyjnej przekraczającej swój teren. Tak, proszę mówić, to jest rok temu, prawda, miasto i gmina Preszek zadeklarował swoje. Tak jest. I z tego to się wszystko bierze. No ale wiecie, my nie mówimy już o roku o 2, no ale mówimy chociaż o 5, no ale 10 lat do przodu. To jest, słuchajcie, daje mi wątpliwości do głosowania, nawet nie wiem, czy zagłosuję za tym. Bo słuchajcie, 10 lat to jest naprawdę długo. To jest, wiesz, to jest kawał okres czasu i tu się naprawdę podejrzewam, że nie będę głosował za tym. Znaczy tak, ale zgodnie z tym, co Pan tu był łaskaw powiedzieć, to no, gmina nie będzie, gmina Czerwin nie będzie ponosić kosztów, więc w sumie, jeśli pokrywa to Preszek, dzisiaj nie wiem, co będzie dalej, ale mamy gdzieś jakie zapewnienie mamy takie 100%, że gmina Czerwin nie dołożył. To wynika z zapisu chyba. W umowie mamy wyraźnie w porozumieniu, że jest tam zapis, że nie ponosimy żadnych kosztów z tym Zapisać, że przez cały okres 10-letni, a nie, że wiesz, za chwilę się nie zrobimy aneks do umowy, potem wszystko idzie zrobić, aneks do umowy i się robi, i się płaci. Bo powiecie, ale wtedy naszych dzieci nie będziemy wozić, robimy aneks, bo musi być. Aneks się robi w większości domów wszystkich, do przetargowy różnych. No ale żeby się nie zgodzić na takie... No możemy, ale wiesz, Aktualnie, że tutaj tak, jeżeli chodzi z punktu widzenia formalno-prawnego, Szanowna Rada i Gmina Czerwin, nazywanie podmiotu, jest o tyle komfortowej sytuacji, z powodu której między innymi się musimy dzisiaj spotkać, a mianowicie porozumienie jest aneksem do uchwały, którą Szanowna Rada podjęła przecież w poprzedniej kadencji, tak? Każda zmiana aneksu, czyli chociażby terminowa, wymaga podjęcia uchwały przez Szanowną Radę. tak. Czyli na wprowadzenie, znaczy obawa przed właśnie poniesieniem w przyszłości jakichś kosztów, to nic nie może być wprowadzone, ponieważ Szanowna Rada nie udzieli zgody na aneksowanie tego porozumienia. Tu to jest o tyle komfortowa sytuacja, jak mogę tutaj też rozmawiamy, że są gminy, które... Rozmawialiśmy o tym, właśnie dostaliśmy dokumenty i jak przyszły dokumenty o porozumieniu, że można to podpisać na zdanie, u nas nie możemy tego, bo u nas idzie przez uchwałę przez Radę. To nie jest porozumienie między miastem a wójtem. Żeby nie było, że będziemy postawili pod płotem i mamy szlaba, no, bo organizatorze, no.
wątpię, że kiedykolwiek złotówka się pojawi, to może się pojawić prawnie, czy nie może się pojawić prawnie złotówka ze strony gminy Trzebin. Nawiązanie do uchwały porozumienia, bo dzisiaj nie mówimy o żadnej złotówce. Jak się ma złotówkę, Na podstawie tego porozumienia nie ma prawa się pojawić żadna złotówka. wszystko na No na to. Nie ma. No bo przecież Nasze dzieci z gminy Czernin też jadą tym transportem? Tak, także korzysta. za ile płacą. Płacą za ile. Ale Natomiast jakieś tam usługi też dotacje. Tak, tak, Część Marianu, tak jak tak będzie Marianu, to jest Ale z niego to przyjeżdża, ale muszą mieć na ceny mają dzieci mają ujednolicone, płacą jako mimo miesięcznym bilecie, miesięcznym, to dziecko z, czy tam pasażer pełnoletni, korzystający w drobnych średnicach jadący na do Kreszewa, płaci taką samą cenę za bilet miesięczny, jak pasażer jadący z Tarczanowa do Kreszewa. Ujednolicona cena miesięcznych biletu, niezależnie czy przekraczamy gminę, czy jedziemy w gminę. To jest mieszkanie z gminy, czyli... Tak jest. Bilety dopiero są, taryfa biletów jednorazowych są wyższe, a mianowicie 8 zł kosztuje normalny bilet normalny. Jednorazowy pomiędzy dwiema gminami, obrębie gminy jest 5 zł. Natomiast bilet miesięczny, czyli jedziemy, przekraczamy terytorium 2 gmin, kosztuje miesięczny 200 zł. Po prostu. No, ulgownictwo dla dzieci może zniża 49%. Znaczy, rozumiem, przepraszam, że przerwam, czyli koszty ponosi gmina Pleszew, jak i, no, że tak powiem, całe ryzyko na siebie tego wszystkiego, i tak mówię, że gmina Pleszew, Tak. a my nie korzystamy. No bo z kolei tak, bo jeśli pojawiają się takie wątpliwości tutaj ze strony radnych, czy jeśli w tym porozumieniu byłby zapis o jednej kadencyjności, czyli tutaj jak na radę kilka, czy dla Was będzie taki problem? Czyli jest w sensie powiedzieć o służbie wojewody. Ja myślę, że ja zadam inne pytanie, że myślę, że nie będzie szalone. Czy to porozumienie może być wypowiedziane na przykład w przyszłości, gdyby się pojawiły inne podejście do tematu? Czy Rada tej, czy tamtej kadencji może być? Tak, jeżeli to załącznik, Rada po prostu uchyla uchwałę, która wprowadza taki załącznik. Moim zdaniem. No ale musi być tam podana konkretna przyczyna, żeby wiesz, to nie. I wtedy traci sobie organizator musi zmienić rozkadziarkę. Nie podnosi mają ustawę o publicznym transporcie zbiorowym. Jeśli mogę, nasze dane są jasne i dokładne, bo tak to wygląda, prawda? Mamy w pewnym sensie zapis, że jest to bezkosztowo tak liczne. Jeżeli jakakolwiek złotówka się pojawi, to w tym momencie następuje wypowiedzenie, albo nie wypowiedzenie na uchwały i porozumienia związanego z podjęciem dzisiejszej uchwały. Trudno dyskutować o tym, bo skoro, jak tutaj Damian powiedział, że podjęliście uchwałę, czy właśnie nie uchwałę, tylko zgłosiliście deklarację w grudniu zeszłego roku o 120-miesięcznym kwotocyklu, to właściwie dzisiaj prawie, że nie ma innego wyjścia, tak mogę powiedzieć, nie ma możliwości zrobienia na 60, bo obawiam się, że wtedy rzeczywiście założenie stawiania się ośrodki zewnętrzne miasta Pleszew spadłoby na zero. Więc właściwie bardziej bym powiedział, że podjąć uchwałę, przychylamy się albo pomagamy w tym sensie i sobie i miastu przede wszystkim do tego, żeby tam podszedł, a oni mogli pozyskać środki na tym niektóre. Dokładnie tak jak Pan powiedział. Ryzyka z tej strony będzie specjalne. Nie chcemy przeszkadzać, bo Boże, nie chcemy przeszkadzać. To nie mamy wiesz, mamy ryzyka, mamy Przynajmniej plan jest taki, że jeżeli będzie za 5 lat nowa rada, przypuśćmy i... Może nie, bo przychodzi sami. Może, ja może nie tylko tego, ale gdyby była nowa rada i gdzieś tak kolidowały potem te linie, czy coś takiego, żeby była możliwość właśnie wypowiedzenia, czy tam aneksowania, że uchylamy ten aneks. Tak, jest możliwość uchylenia, ponieważ jest to załącznik do... Tylko jakie będą konsekwencje potem uchylenia tego? Ale to będę Ale myślę, że jeśli mogę poznać, odbiegając od tematu tego, ale nie od tematu transportu, bo tak jak wiecie o tym, że pracujemy nad związkiem, nad innymi rozwiązaniami tematu transportu publicznego w powiecie pleszewskim, tutaj do pana przewodniczącego, myślę, że powoli już nadszedł czas, tak delikatnie mówiąc, za spotkanie się, tutaj mówię o panu Marku Zdurku, jako wicestaroście, który zajmuje się statutem związku i wszystkimi konsekwencjami przynależnością gminy Czernin do związku, do transportu i tak dalej. I dzisiaj na rzecz 3 gminy mamy to, co mamy, mówię o Choczu, Bizanta i Czerninie. Nad tym się pracuje i myślę, że już chyba czas jest, jeżeli mamy dalej pracować, prawda, nad statutem związku, nad naszymi uwagami, bo większość
uwag do tego statutu jest zgłaszana przez gminę Czernin i miasto i gminę Plesze. Właściwie innym nazwisku sobie wszystko odpowiada. Nie mówię negatywnie, że miasto tylko mamy jakieś tam zawsze pytania, no i Plesze wiemy, że to tak wygląda, prawda? Różne pytania typu protokół upoważnia. Chodzi o to, że jakby to jest takie pokłosie tego, o czym mówimy. My dzisiaj jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy. Transportowo zawsze nam będzie mało, o czym mówiliśmy na przykład, że jeszcze taki autobus, prawda, by się przydał. Ale chyba czas po prostu usiąść i podyskutować, bo nie chciałbym, żebyśmy stanęli przed faktem dokonanym za 2 czy 4 miesiące. Mamy minutę czasu i musimy przyjąć statut związku albo przynależności, panie komendoranie, powiedziałem, panie generalnie, gdzie pan przed 5 miesięcy. No tak sobie myślałem, że jakoś to mówię, prawda? Nie, uważam, że myślę, że jeżeli nie grudzień, to początek stycznia zaprosić pana Marka Zdrówka jako wicestarostę, prawda, żeby przedstawił nam wszystkie elementy związane z tym, co się dzieje w kontekście już wypracowanego pewnego stanowiska, prawda, z naszymi uwagami, jak dalej ma wyglądać transport publiczny w mieście, w powiecie pleszewskim. Czy wchodzimy jako gmina Czernin, czy nie wchodzimy. I wtedy jakby nam powiązamy do tego, o czym powoli co jest, prawda, bo to gdzieś razem połączy się pewnego dnia. Tak czy inaczej, bo wiecie, my sprawodzimy jako gmina Czernin. Także tutaj myślę, że... Myślę, że tak gdzieś wrócimy do tego tematu, bo my tutaj już ten temat gdzieś tam był dyskutowany i to troszeczkę gdzieś tam... No i ja myślę, że styczeń to jest taki dobry miesiąc, na taki, że możemy się na robocze spotkaniu wszystkich komisji. W tej chwili, co pan Wieczny powiedział, w tej chwili w starostwie trwają prace nad tym, żeby przygotować taki projekt statutu tego związku, który, no tak próbował, że w Plesze wszystko ok, Gołów wszystko ok, Malczewicami, rozumiem, tutaj sami Państwo wiecie, jesteśmy taką gminą, i przez nas przelatują... Strategiczną. Tak, tak. Chodzi o to, że cały czas trwa dyskusja nad tym, jak opłacać te linie, bo nie może być tak, że na przykład, co nie mam żadnych tam uwag do tych ludzi, ale jednak z Gizały, jak ktoś jedzie i przejeżdża 20 km przez gminę Czernin, no to jakaś partycypacja w kosztach musi być, bo tak czy tak dysponujemy tą jedną linią z Gizały przez naszą, a nie, że będziemy my płacić za to 20, albo Gizałki na przykład tylko za 3 km. Tak nie może być. Ja miałem jeszcze pytanie, jak Wy mówisz o tym, to czy na opracowaniu tego statutu ktoś z gminy Czernin jest coś tam starostą? Tak. Jest. Znaczy nie, my jeździmy razem i Wszystkie uwagi są konsultowane, bo pracujemy nad tym. myślę, że tutaj w imieniu Damian wie dobrze, że nie jest łatwo z nami. Nie, no dobrze, bo wiesz... Ale ja rozumiem, że na pewno rozmowy już były, tak, na temat... Tak, ta szata już jest przygotowana, ale są rzeczy, które już nam na pierwszy rzut oka nie pasują. Zanim Wam przedstawimy tu radnych, no to chcemy, żeby też zmieniać odpowiedzi i żeby były takie... Po prostu wyjmując interesów gminy Czernin sami nanosimy, może nie nanosimy, składamy poprawki dla które są... Ale zależy do uchwały, która nie wiem, czy nie za miesiąc, za 2 czy za 4, to myślę, że czas jest taki, żebyśmy my dzisiaj przedyskutowali. Państwo powiecie, a mówicie, ale to jeszcze mi nie pasuje na przykład, prawda? I w tym momencie mówimy z powiatem, rozmawiamy z powiatem, no to jeszcze prosimy o takie uwagi. Ale rozumiem, że ta dyskusja to miała być z panem... Markiem Zdrówkiem, wicestarostą, który odpowiada za transport publiczny w starostwie powiatowym, który właściwie zajmuje się tym tematem. No, oczywiście może poprosić do pomocy, czy Plesze, czy kogoś innego, ale chodzi o to, że jakby powiat byłby organizatorem tego transportu publicznego. I pytanie, czy w tej formie, czy w innej, bo my też mamy różne wątpliwości, nie ze wszystkim się zgadzamy, które nam są zaproponowane, ale to nie na tym spotkaniu. Tylko pokazuję, że po tego dzisiejszego porozumienia, prawda, tutaj, że za pół roku albo podejmiemy decyzję taką o transporcie publicznym na kolejne lata, albo na razie nas interesuje, co mamy, pytanie kiedy będzie. Ale o tym nie chciałem w tym momencie mówić, bo to minutowo. Dobrze, szanowni Państwo, może wróćmy tutaj do tej... Ale co chciałeś jeszcze o tym? No właśnie o to chodzi o tym wszystkim, bo transport publiczny jest na tyle złożoną sprawą, że to tak się nie da przejść obojętnie, więc jeżeli prace nad tym statutem, nad zasadami na przyszłe lata trwają, a my dopiero się będziemy wypowiadać później, no to okej, rozumiem, tylko że chciałbym, żeby przy rozmowach też przyświecała idea, czemu transport publiczny, no jakie ma mieć cele akurat w naszej gminie. W naszej gminie służy głównie dowozowi dzieci do szkół i gdzieś jest ten wątek taki trochę pominięty z poprzedniego może roku, 2, zmiana organizacji szkół, bo tu, żeby jak będą znowu wprowadzone
starostwie, to też uwzględniać, komu ma służyć ten transport i rozmowy ze szkołami, bo w tej chwili samo rozpoczęcie nauki o 8:20 rodzi problemy, zakończenie też jest przesuwane i tam chyba trochę brakuje synchronizacji odjazdu i tak dalej. Przerwy między lekcjami. Mówimy o szkołach średnich. Mówimy o szkołach średnich. Przerwy między lekcjami, że dzieciaki są przeganiane, nie powiem jak co, więc trochę też bym chciał na to zwrócić uwagę, żeby jednak skupić się kompleksowo. Więc zanim my jeszcze dojdziemy do głosu, tylko taka moja sugestia. Te uwagi były zgłoszone. To myślę, że to trzeba było tutaj rozmawiać już z panem wicestarostą. Tak, mówimy o dwóch rzeczach. Mówimy o organizacji transportu publicznego, a tutaj już o sieci, o godzinach autobusowych. To samo, ale najpierw mówimy o transporcie. Czy wchodzimy razem i razem organizujemy i wtedy decydujemy, czy chcemy tych sieci mieć tyle, bo powiem tak, bo jeden z elementów zapisów statutowych tego statutu jest następująca rzecz, to, którą żeśmy chcieli. Jeżeli gmina Czerń nie wyrazi zgody na autobus o godzinie na przykład 12 w południu między Gizałkami a Pleszewem, a Gizałki dojdą do wniosku, że oni chcą ten autobus, żeby szedł, to nie ma żadnego problemu. Ale wtedy Czernin za kilometry po gminie Czernin nie płaci. Jeżeli Pleszew będzie chciał, to trzeba. Nie zatrzymuje się ten autobus, A jeżeli Pleszew też będzie chciał, to wtedy za całą tą linię będą płaciły Gizałki. I to jest właśnie to, o czym w przyszłości będziemy dyskutować, ale oczywiście możemy dyskutować właśnie na tym kolejnym spotkaniu, żeby zacząć dyskusję, a nie, że panie się mówimy i proszę, panie programie nie głosujemy. Nie, ostatnią rzeczą, żeby tak było. Mamy czas kilka miesięcy, żeby właśnie rozpocząć temat, przećwiczyć, przedyskutować i te wszystkie pytania, które powiedziałeś, czy inni, prawda, już gotowe. Czego chcemy? Musimy te pół roku możemy trzymać, ale wiedzieć, że idziemy na kolejne 5 lat w tym albo w innym kierunku. Dobrze, zamykamy temat. Dobrze, myślę, że tutaj tak temat do tego tematu, jeśli możemy w styczniu sobie wrócimy, to prosimy pana starostę na połączonej komisji i wtedy gdzieś tam musimy porozmawiać, bo rozumiem, że tu już pewne gdzieś tam rozmowy też były, tak? Ale wracając do naszej uchwały, to ja już takie inne wchodzi finansowało. Wiadomo, że gdzieś tam ta uchwała jest do nas jak najbardziej też korzystna, nie ponosimy z tego tytułu żadnych kosztów, bo nie ponosimy, to jest takie to zagadnienie, a gdybyśmy dołączyli, to jakiś czas chcieli rozszerzyć. No nie, bo ja jako mieszkaniec tam Polszycy, jak najbardziej jestem zadowolony, że ten autobus przez to szybciej jedzie, ale no, gdybyśmy założyli chcieli jakiegoś wydłużenia. A czy wydłużenia w kontekście na przykład gdzieś dojechała, tak? Jeszcze na Żeby gośnika było. Przykład, żeby miała sobie żbiki, że godzin... Znaczy, kwestia porozumienia się z organizatorem, czyli z miastem. Jeżeli miasto, załóżmy, chcemy rozszerzyć linię, żeby jeździła gdzieś dalej, no to trzeba porozmawiać, czy gmina Czerń musi to z gminą Pleszów, czy się Pleszów zgodzi, żeby za kraje na zgłoszenie. To trzeba nie Ale to musimy to płacić, bo to jest coś porozumienia, tak? No bo to już jest... Z samorządami. jest możliwe, ale nie. To jest jak odrębna rzecz do rozszerzenia. Jest potrzebny szefowi, prawda, kolega, wszystkich. Możliwe na pewno jest. To jest kwestia tak jest. Szanowni radni, czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Ale to właściwie pan wójt, potem pan przewodniczący i potem kolega Piotr mnie wyprzedzili w moim też odnośnie właśnie, ale już organizacji tej nie Zrobimy w styczniu gdzieś tam spotkanie z panem starostą i wtedy sobie gdzieś tam te sprawy wyjaśnimy. Jeżeli nie... A może, przepraszam, jeśli nie wchodzę, a może warto zaprosić dyrektor szkół średnich na to spotkanie? To dlaczego tego szkół zmarszenie na zielonej czyni nie może się pojawić w gminie Czerń na zaproszenie i wysłuchać tego? Przecież to prosiliście nazwali informacją. No pana rozmawiam. Ale i tak ostatecznie. Ale wicestarosta czy starosta, będą dyrektorzy szkół, normalna rozmowa. Mamy czas na to, będzie czas. Ale proszę bardzo, bo Dokładnie. Dobrze, szanowni radni, czy tu mamy jakieś zapytania do uchwały? Nie widzę, zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania nad uchwałą dotyczącą zmiany uchwały nr 58 z dnia 30 października 2023 roku. Zadania z zakresu publicznego transportu zbiorowego i zawarcie z miastem
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o głosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? I Szanowni Państwo, Ja też przeciw. uchwała została przyjęta. Kolejny punkt dzisiejszej sesji to interpelacja i zapytania radnych. Szanowni radni, czy mamy jakieś zapytania? Przyjdziło to wszystko, właśnie powiedziałem interpelację, więc zostawiamy to do stycznia. Wolne głosy. Wolne głosy i informacje, czy tutaj nie ma zaproszonych gości. Nie ma. W związku z Trzeba jest zaproszonego gościa. Tak. Jeżeli nie ma żadnych pytań, to w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 7. sesję Rady Gminy Czebinie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.